Nos ta wak ku e ta un pais ku bo por usa e hendenan, paso nan tin e konosementu, nan tin mesun idioma i esei hopi di e komersiantenan ku a bai tambe a bai wak ki otro oportunidat tin nan en bes di djis importá, pero tambe hasi otro tipo di business ku Surinam. Esei ta algu ku nos tambe a informá minister ora nos a wak tur e kompanianan a bai, e miembronan di ATIA ora nan a contact mi a bai wak esei. Tin vários miembro di ATIA kaba ku tin kompanianan na Surinam. Dus awor ku e mundu ta un mundu digital, bo por usa empleadonan einan. Nan tin un unemployment rate basta haltu di kasi 10%. Nan tin strukturanan fiskal hopi favorabel pa kompanianan internashonal establesé nan mes einan. Dus einan tambe nos a wak un oportunidat ku nos sa ku algun kompania a bai letterlijk pa buska hende einan pa traha for di Surinam pa nan aki na Aruba. Tin algun ta hasié kaba. Dus e parti ei ta hopi interesante. E main challenge semper di Surinam ta, òf pa Aruba en general, ta logístika. Logístika di Surinam, Surinam e ruta pa produktonan bin Aruba ta Surinam, Trinidad, Trinidad, Jamaica. Einan nan ta un hub unda nan ta pone tur kos huntu, anto un barko ta yega ta bin Aruba. Nos tin suerte ku nos ta importá hopi, dus nos ta haña barko un pa dos bia pa siman. Wekelijks bo tin un barko ta bin. Dus uiteindelijk e oportunidat t'ei, pero e no ta barata. Ora nos tabata einan a papia over di por ta air freight ku SLM, dus Suriname Airways, pa perishables, pa fruta i berdura, pero tin ku hasi un estudio kuantu esei ta bai kosta i ki e prijs bai ta. So uiteindelijk e produktonan ta hopi bon, inderdaad hopi bon. Nos a wak nan e servisio di e hendenan tabata hopi bon i e positivo ta ku e gobièrnu nobo ku ta sinta ta hopi willing pa traha ku Aruba. Nan ta wak Aruba komo un ehèmpel. Un isla chikitu asina ku manera nos ta, nan ta wak nos komo un ehèmpel, vooral den e área di turismo i área di finansa. Dus einan ta unda a kuminsá papia ku por interkambiá ideanan, interkambiá strategianan pa turismo, pa finansa. Ora nos tabata einan, toevallig direktor di Banko Sentral tambe tabata tin un otro reunion ku no tabata ku nos, pero toch ora m'a bin bèk m'a komuniká kuné ku kon kos ta bayendo. Esei ta oportunidatnan ku tin.